Nawr ar S4C, darllediad etholiadol gan Llafur Cymru. Mae'r etholiad hwn yn ymwneud â newid. Newid i'n economi. Felly ar ôl 14 mlynedd o ansylfadlogrwydd ac anhrefn, rydym yn ôl ar y trywydd iawn, gyda thwf wedi adfer sy'n golygu fod treithi, chwythiant a morgeisu yn cael eu cadw mor isel a phosibl. Newid 1 gig gyda chwistrelliad ar unwaith o gyllid newid i dargedu cefnogi'r rhai sydd â'r angen mwyaf. Y telir amdano drwy fynd i'r afael ar mannau gwan yr rheolau ar gyfer y rheini nad yw ei domesil blasinedig. Newid ar ein ffiniau gyda gorchymyn diogelwch ffiniau newydd i symud ymlaen o'r diwedd o'r argyfwng cychod bach, gan ddefnyddio pwerau gwrthderfysgaeth i chwalu'r gangiau. Newid ein hamgylchedd, gyda chwmni pŵer glân newydd, gyda berchnogaeth gyhoeddus, yn gweithio gyda Llywodraeth Llafur Cymru i dorri'r biliau unwaith ac yn byth. Hybu diogelwch hynny a chreu swyddi newydd ledled Cymru. Y telir amdanynt gan osod treth, fawddelw a gwmnïau olew a niw mawr. Newid ar ein strydoedd. Mynd i'r afael ag ymddygiad gwrth-gymdeithasol, gyda mwy o heddlu mewn cymdogaethau, talu amdano drwy ddod â chontractau gwastraffus i ben, gweithredu cosbau llym newydd i droseddwyr, a buddsoddi gyda'n Llywodraeth Llafur Cymru mewn gwasanaethau ieuenctid. A newid ar gyfer addysg. Recriwtio athrawon newydd mewn pynciau allweddol i baratoi'r plant ar gyfer bywyd, gwaith a dyfodol. Y telir amdano'r drwy ddod â'r gymorth treth i ysgolion preifiat ei ben. Gall yr etholiad hwn olygu newid i bob ran o Gymru oddi wrth anrefn San Steffan a thuag at ymdeimlad o sefydlogrwydd o'r newydd. I bob cymuned yng Nghymru, newid o ymddygiad ymysodol San Steffan tuag at bertneriaeth wirioneddol. I bob un ohonom yng Nghymru, newid i ffwrdd o lywodraeth doriaidd sy'n difrio Cymru i ddwy lywodraeth Llafur yn sefyll yn ein cornel. Ers 15 mlynedd, mae Llafur Cymru wedi ddangos yr hyn y gallwn ni wneud pan fyddwn mewn grym. Ond bydd Llywodraeth Llafur yn San Steffan sy'n cyfateb i'r uchelgais sydd gennym yma yn troi'r dudalen ar gyfer Prydain gyfan. Dydd Iau, 4 Gorffennaf, pleidleisiwch dros newid. Pleidleisiwch Llafur Cymru.